Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Хаттар ду, цӀийнан да даиман зӀене чохь ву, шен хӀусамненаца кхин вист а ца хуьлу, цу чуьра араволуш вац цу зӀен чуьра. ТӀаккха цу тӀехула дов хуьлу чохь, тӀаккха хӀусамненаца вист ца хиларна, цуьнца зӀе бахьана долуш дов даккхарна, и эхартан барт хоттур буй цуьнга. Сийлахь волу АллахӀ Дала боху цӀа далахь: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قوا أنفسكم وأهليكم نارا. Аша лардойла шайн догӀмаш а, иштта шайн доьзалш а цӀарах. Цундела лардан дезаш ду ахь хьайн дегӀ а, иштта хьайн доьзал а цӀарах. И муха хир ду? Дала де бохург дар тӀехь а, ма де бохург дитар тӀехь а. Цхьа хӀума ду, и зӀен чу хьайна цхьа оьшург чу хьажар, Ӏамадар. Амма нехан хӀумаш тӀехь и дар, хӀара кхоссавелла, хӀокхо и аьлла, вукхо важа аьлла бохуш, хьайн дуьненан, эхартан цхьа а пайда хир боцуш долу хӀумашка хьежар, къаьсттина зударшка хьежар, иза шадерриге а даккхийчу къинойх къа ду. Сийлахь волу АллахӀ Дала ма-аллара: وقل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم. Ахьа алахь ийман диллина болчу божаршка, шайн бӀаьрса а ларде, иштта шайн Ӏавраташ а ларде хьарам долчу хӀуманах. Дала иштта кхечанхьа а боху: ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة ومقتا وساء سبيلا. Зинан герга а ма гӀо хьо, боху Дала. Ткъа зинан герга вахар хӀун ду? Зударшка хьежар ду, цаьрца хабарш дийцар ду, царна улле охьахаар ду, иштта кхидӀа а. Цундела хьайн дегӀ лардан дезаш ду, ахь хьайн доьзал, доьзалх лаьцна элчано муха боху, Ӏалайхиссалату вассалам: كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. Шух хӀора Ӏу ву, шух хӀора Ӏу шен Ӏуналлах жоьпалле ву, боху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Аьлча и зуда хьан дола яьлла ю, наха хьоьга хьаелла ю аманатан. Зуда иза аманат ду. Иштта кӀант, йоӀ хиларх тера аманат. Ахьа церан цу зудчунна дола дан дезаш ю, и дола дан дезаш волу цхьаъ елахь, шиъ елахь, йиъ елахь хьайн. Дола дар тӀехь стен тӀехь ду хьуна аьлча, яар-мала латто еза ахь царна, тхов латто беза ахь, тӀейоха латто деза ахь, дарба а, и тоьаш ду аьлча дац, АллахӀан хьакъ дӀадала деза уггар хьалха. И хӀун ду хьуна аьлча, дин Ӏамо деза ахь царна. АллахӀ цхьаъ вар довзийта деза ахь царна. Тавхьид довзийта деза ахь царна. Юха ламаз, марха, кхидерг, эцу кепара хьарам хӀуманах ларъеш, хьарам хьарам ду аьлла, хьанал хьанал ду аьлла. ТӀаккха цул совнаха, дукха хьолахь, таханлерчу дийнахь зударийн Ӏилма алсам долуш хуьлу цхьана агӀор, хьекъал алсам долуш хуьлу цхьана агӀор. И муха далахь, доцца аьлча, нагахь санна зуда хьоьл дукха хууш елахь, меттахь ахьа, масала, хӀара хӀума ма де аьлча, хӀара хьарам ду аьлча, ма де аьлча, цигахь насихьат хила дезаш ду. ХӀунда аьлча тӀелаца дезаш ду и цхьа девнаш ца хьоькхуш, девнаш ца дохуш. ХӀунда аьлча, масала, АллахӀ Дала боху: ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. Ша хилар билгало ю боху АллахӀ Дала стигалш кхоллара, Ша хилар билгало ю боху АллахӀ Дала шух, шу синошах кхоллара шуна хӀусамнаной. ХӀунда аьлча стеганна пӀендах а, кӀеда долчу жижигах а кхоьллина ду АллахӀа адам. Юха: وجعل بينكم مودة ورحمة, боху Дала. Ша шуна юкъахь иштта хилийтина безам а, къинхетам а, боху Дала. Цундела къинхетам хила безаш бу вовшах. Стеган зудчу, зудчу стегах а. И хӀун къинхетам бу хьуна аьлча, вовше диканиг де алар, вониг ма де алар тӀехь. Вовше дезар тӀехь, вовше ларар тӀехь. Вовше дезар тӀехь, вовше ларар тӀехь. Вовше вон хӀумаш дийца мегар дац. Хьо иштта яй, масала, акхаро шен цӀераш йохуш, хьо иштта ю олу, вукхо хьо иштта ву олу, тӀаккха юха чӀогӀа эрча, боьха, лачча долу церан шина гӀуллакх. ТӀаккха церан шина доьзале шадерг ладоьгӀуш хуьлу, хьоьжуш хуьлу, тӀаккха йоӀ ван, нана санна Ӏема, кӀант, масала, да санна Ӏема. Я муххале а Ӏаксехь а хуьлу иза. Цундела Дала ша чу биллина бу бохуш болу безам, и къинхетам а, и шиъ а цу стегегахь, цу зудчуьнгахь хила дезаш ду. Цхьаъ собаре ца хилча, важа собаре хуьлу. Шеко яц, цӀийнан дас бохург дан дезаш ю зуда: الرجال قوامون على النساء بما فضل الله, ма-аллара Дала. Божарий уьш коьрта бу зударшара лелла а. Амма нагахь санна цӀаца хуьлу, боьрша стеган ийман охьадаьлла, зудчуьнгахь хьаладаьлла а. Хуьлий аьлча иштта хуьлу. Цу хьолехьа, масала, зудчо хьарам хӀумане ма хьажа, иштта хьарам ду аьлча, цӀийндас цигахьа оьгӀаз ца оьхуш, и тӀелаца деза, дӀалаца деза. ХӀунда аьлча куралла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀун ю хьуна аьлча, и хазниг тӀеюха лаар дац, межениг яа лаар дац, хаза Ӏар дац аьлла куралла. Куралла иза батарул хьакъи ва гӀамтун нас аьлла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Бакъдерг тӀе ца лацар, нах цуьнах бух тохар а. Цундела нагахь санна хьайна бакъдерг дуьйцуш верг и мила вала а тӀелоцуш дацахь, нах цуьнах бух тухуш вала, иза хьоьгахь ерг куралла ю. Ткъа ла ядхулул джанната ман кана фи къалбихи мискъалу зарратин минал кибри аьлла ду элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Ялсамане гӀур ма вац шен даг чохь мискъалу зарратал куралла ерг аьлла. Цундела нагахь санна хӀусамнанас хьехар динехьа, хӀара хьарам ду хьуна ма де аьлла, я хӀусамдас хьехар динехь, хӀара хьарам ду хьуна ма де аьлла, цаьршимма вовше ладугӀуша, тӀелаца дезаш ду, вовше маьхьарий хьоькхуша хӀума дан мегар дац цара. Цундела вовше лардар и ду иза, Дала ма-аллара: «Къу анфусакум ва ахликум нара». Ларде шайн догӀмаш, иштта шайн доьзалш а цӀарах. Муха? Хьарам долу хӀуманах. И ца дарца, вовше хьехар дарца. Валлаху аӀлам.